Тӧдьы дэрем но фата, медэ солэн вальсъёсын вамышъяны, та нуналэз яратӥсь сюлэмъёслэн яркыт но вунонтэм ортчытэмзы потэ. Зэмзэ но, туала сюанъёс историе кылёзы, уго соос аспӧртэм сямен ортчо. Егит сюлэмъёсты нокыӵе вирусэн уд кышкаты. Милемыз ЗАГСын но ӧз лэзё чупаськыны. Как-то не очень маскаен чупаськыны. Чупаськытэк, маскаен но перчаткаосын, тазьы Юра но Даша кылем арняе сюанзэс шудӥзы. Егит кузпалъёс школаын ӵош дышетскизы, 7 ар ӵошен, верало соос. Тулыспалэ Юра Дашаез кураз, нош куартолэзе гожтӥськыны малпазы, но пандемия сэрен сюанзэс инвожо толэзьлы выжытӥзы. Думали, что, ну, уксёмес асьмеос люкалом, ну, как бы люкам вал ини. Дэрем басьтом, костюм, ваньзэ отын. Кольцо, ваньзэ асьмеос бере. Ну, тазьы луиз бере, ещё умой, уксёмы ещё. Тросгес кылиз уксёмы. Вот, коркалы кылёз, корка басьтыны. Соин ик, во-первых, со экономия. Ну, конечно же, сэре кӧтолы шуса. Соин. Нылпи но. Нылпи, чтобы семьяе мед вордӥськоз. Нылпи возьмась егитъёслы, озьы ик 65 ареслэсь бадӟым адямиослы ЗАГСын чурытэсь куронъёс пуктэмын. Соос одно маскаосын, перчаткаосын куноостэк луыны кулэ. Со сяна куспазы висэз чаклано. Али но ЗАГСын со куронъёс вань на. Элькунамы тулыс гожтӥськыны малпась 133 паръёс сюанзэс гужемлы выжытӥзы. Нош вить толэзь куспын элькунамы оглом 1700-лэсь трос сюанъёс шудэмын. Кылем арен ӵошатыса, 500-лы ӧжытгес. 1-тӥ инвожоысен сюан ортчытыны лэземын ке но, куронъёс вань на. ЗАГСын 10 адямилэсь трос калык луыны кулэ ӧвӧл. Кузпалъяськисьёс маскаостэк луыны, зундэсъёс дӥсяны но чупаськыны, ог-огзэс ӟечкыланы быгато. Но люкаськемъёслы висэз чакланы кулэ. Девять органов ЗАГС сегодня регистрируют браки только в присутствии молодожёнов. То есть там не разрешается присутствие родственников, родителей, фотографов. Там, где ситуация идёт ещё, не сняты ограничительные меры, например, в таких муниципальных образованиях, как Можга, далее город Глазов. Оглом та толэзе Ижкарын 150 кузпалъёс гожтӥськыны малпало, нош таяз шутэтскон нуналъёсы 20 выль семья кылдоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».